Madu mu ai hku, ngai chye mu wa lu hkra, Madu myit ai hku, ngai hta chye myit mang lu hkra, Madu a lam hpe ngai grau grau chye na mayu, tsun htum ai lam hpe mu shangun re. Nang gaw dibu sama, ngai gaw kakam ga rai, prat a shawng lam mahtai, yawng gaw na a lata rai, sak hkrung nga ai hpe, ngai hpe Madu myit da ai lam mu shangun re, ngai hta tatut byin shangun re. Ngai gaw Madu a shingran, ngai gaw Madu a yup ma, Madu myit dik myit pyaw na mung ngai hta sha. Madu myit mada ai lam, ngai hta tatut hkrang pru hkra, Madu a lata hte ngai hpe sama la re, hau Madu Yesu e. Hkye hkrang la ai Hkristu a mying ningsang a nga u ga law. Ya dai ni, dai hpawt kalang mi bai asak hkrung ai mungga hta, ngai hte rau kalang mi bai n-gun la na rai nga ai, amyu wunpawng sha ji nban yawng hkra hte mung, dai Madu Yesu Hkristu kaw na galoi mung n htum n mat n wai mat ai, ngwipyaw kabu gara simsa ai chyeju tutnawng e hkam la lu u ga, ngu nna kyu hpyi madum ai. Ya dai ni, kalang mi bai Karai Kasang asak hkrung ai mungga hta n-gun la lu na matu, Ehpesu laika daw kaba 2 daw kaji 10 hpe mahta nna anhte rau sha chyawm n-gun la ga. Kaning rai nme law, anhte shi a magam bungli rai nga ga ai. Mai kaja ai bungli shachyen nna, Hkristu Yesu hta e hpan da ai ni gaw anhte rai nga ga ai. Dai mai kaja ai bungli hta anhte hkawm nga u ga, Karai Kasang gaw dai ni hpe shawng nnan e lajang da nu ai, asak hkrung ai mungga re majaw, Chyoi pra Wenyi gaw yawng hkra hpe jahtoi ya nga u ga law. Ya ndai mungga hpe yu ai shaloi, kaning rai nme law, anhte gaw shi a magam bungli rai nga ga ai, nga tsun ai. Shi a magam bungli ngu, gade a magam bungli? Madu Yesu Hkristu a magam bungli gaw anhte nan rai nga ai. Ndai Ehpesu 2:8, 9 kaw yu ai shaloi gaw, kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, anhte gaw hkye hkrang la ai hkrum ai, ngu hpe tsun ai. Dai gaw anhte a atsam hte n rai, anhte a shakut shaja ai magam bungli hte n rai ai. Kumhpaw kumhpa laksan chyeju hte sha, hkye hkrang la hkrum ai re ai, nga na tsun ai. Magam bungli hte n re ai, nga tsun ai. Rai yang gaw, 10 kaw bai du wa shaloi gaw kaning nga a ta? Kaning rai nme law, anhte gaw shi a magam bungli rai nga ga ai, nga na bai tsun ai. Rai gaw, dai gaw hpa hpe tsun mayu a ta? Tsun mayu gaw, Karai Kasang a kasha tai wa lu na matu gaw, anhte atsam, anhte shakut shaja ai lam, anhte dinghpring ai lam, anhte chyoi pra ai tinang n-gun atsam hte shakut shaja ai lam n lawm ai, ngu tsun mayu ga rai nga ai. Madu Yesu Hkristu a tsawra myit kumhpa, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa laksan sha re. Ga shadawn tsun ga nga yang gaw, ngai shangting kasha tai wa lu na matu, nye nu yan nye wa gaw pa-mik shawng nna, ngai gaw shangting kasha tai mayu nngai law, ngai hpe shangting kasha shatai la rit law, ngu na pa-mik shawng nna, ngai shakut shaja nna, manu mana myit su shakut nna, ngai shangting kasha tai wa lu ai n rai. Nu yan wa a majaw ngai gaw kalang ta shangting kasha tai wa lu ai re. Rai timung, shangting kasha tai wa sai hte maren gaw, shangting kasha a magam bungli, shangting kasha a lit ngu ai ngai hta nga ai, ngu hpe tsun mayu ai. Shangting kasha tai wa lu na matu shakut shaja ra n rai tim, shangting kasha tai sai majaw, shangting kasha hta lit nga ai magam bungli galaw ra ai, ngu hpe tsun mayu. Shangting kasha magam bungli lit galaw ai gaw, shangting kasha tai wa lu na matu shakut ai n re, ngu ai hpe anhte mu lu ai. Rai yang gaw, hpa hpe tsun mayu a ta? Anhte Karai Kasang a kasha tai wa lu na matu gaw, anhte atsam hte, anhte nawku jawng sa shaja ai hte, Hkristan tai shakut ai hte, mai kaja ai magam bungli law law galaw hte, Karai Kasang a kasha tai wa lu na n mai byin ai. Karai Kasang a kasha tai lu ai ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu galaw ya wudang lam hpe myit mu myit hkut ai hte, makam masham a marang e chyeju hte sha hkye hkrang la ai hkrum ai, ngu ai hpe e tsun mayu ai rai nga ai. Rai yang gaw, Karai Kasang a kasha, Hkristu a marang e, makam masham a marang e, hkye hkrang la ai hkrum ai anhte ni gaw kadai a kasha tai mat wa sa? Karai Kasang a kasha anhte tai mat wa sai. Madu Yesu Hkristu a marang e anhte gaw Karai Kasang a kasha tai lu ai. Karai Kasang a kasha tai sai majaw, Karai Kasang a kasha hte ging dan ai arawn alai, Karai Kasang a kasha a magam bungli, Karai Kasang a kasha a magam lit hpe gun hpai ai re, ngu hpe tsun mayu ai. Dingning rai nme law, anhte gaw shi a magam bungli re. Shi a magam bungli galaw ai n re, anhte nan hpa baw rai, shi a magam bungli, kamsham sai ni a magam bungli gaw hpa baw rai ta? Anhte nan magam bungli, hpa baw magam bungli, dai Karai Kasang a hpung shiga matu asak hkrung na matu, shi a magam bungli, anhte nan sakse re ai, ngu hpe tsun mayu ai. Rai yang gaw, dai magam bungli, Karai Kasang a magam bungli ngu ai, anhte shachyen mai kaja ai magam bungli, Hkristu a marang e mai kaja ai magam bungli galaw ai, mai kaja de hkawm sa ai lam ni yawng gaw, anhte Karai Kasang kasha tai wa lu na matu shakut ai n rai. Karai Kasang a kasha rai sai majaw, dai magam bungli hpe shakut shaja ai, dai magam bungli hpe galaw ai lam re ai. Hpa baw hpe galaw ya ta? Karai Kasang a matu anhte asak hkrung ai lam, Kawa Karai Kasang a myi man a matu asak hkrung ai lam re ai, ngu ai hpe tsun mayu ai. Dai majaw, nanhte gaw dai Hkristu hta e moi Jaloi 2 kaw na, Karai Kasang gaw anhte hpe shawng nnan na lajang tawn da sai. Anhte gaw Karai Kasang a myit shingran ni re ai, ngu hpe tsun mayu ai. Ga shadawn tsun ga nga yang gaw, ya dai ni ngai Shanghteng kasha re. Rai yang gaw, ngai hkritung kaw na, n shangai shi ai kaw na, kanu kawa ni gaw gara hku myit mada na, aw, nye kasha kaba wa yang, hpa baw byin shangun mayu ai, gara hku galaw na shangun na, anhte hpa pyi n chye shi ai aten kaw na, mungkan ga de n sa pra shi ai kaw na, kanu kawa gaw tinang a kasha ni hpe hpa baw byin shangun mayu ai, gara hku galaw shangun mayu ai, shanhte a myit shingran, myit mada ai lam nga ai zawn, Karai Kasang mung anhte hpe Yesu Hkristu hta lata la ai, mari la ai, ngu ai gaw, Karai Kasang gaw Yesu Hkristu hta anhte hpe n shangai shi ai kaw na, Karai Kasang gaw anhte hpe san da ai, anhte hpe myit mada ai, anhte hpe yaw shada da ai myit shingran nga ai. Rai yang gaw, anhte gaw Karai Kasang a myit shingran hpe jahpring shatup ya na matu re. Anhte gaw Karai Kasang a myit mada ai lam hpe hkrang shachyaw ya na ni re. Anhte gaw Karai Kasang a myit mada ai lam, Karai Kasang a yaw shada ai lam hpe tatut hkrang shala ya na ni re ai. Tsun mayu ai gaw, Karai Kasang hpe myi man shapa na mung anhte hta re, Karai Kasang a myi man shaka ya na mung anhte hta re, Karai Kasang hpe shayawn na mung anhte hta re. Rai yang gaw, masha ni law law mu na mung anhte hta re. Dai majaw, kaning rai nme law, anhte gaw shi a magam bungli rai nga ga ai. Anhte nan shi a magam bungli re. Anhte nan Karai Kasang a hkrang re. Karai Kasang a myit shingran hpe jahpring shatup ya na, myit shingran myit mada ai lam hpe hkrang shapraw ya na gaw, anhte kamsham ai ni re ai. Hpa majaw, shi a kashu kasha ni re gaw, dai majaw anhte hpe yu na masha law law nhtoi lu na hpe tsun mayu ga re. Anhte gaw Karai Kasang a myit shingran ni re, Karai Kasang a myit mada shara ni re ai. Karai Kasang a myit shingran da ai, Karai Kasang a myit mada da ai lam ni yawng hkra jahpring shatup ya na ni gaw kamsham ai ni re, Hkristu hta lata la hkrum ai ni re. 1 Korinhtu laika daw kaba 10 daw kaji 31 kaw e, nanhte gaw lu timung, sha timung, hpa bungli galaw tim, dai Madu a hpung shingkang hpe tam let galaw nga mu. Amen. Dai gaw kamsham ai ni a magam bungli re ai. Lu timung, sha timung, hpa magam bungli galaw tim, dai Madu a myi man hpe tau let asak hkrung ra ai. Dai Madu hpe yu let asak hkrung ra ai. Hpa majaw, anhte gaw shi a magam bungli nan rai nga ai majaw, anhte nan shi a hkrang, shi a myit shingran hpe shachyaw ya ni re ai majaw, anhte hkum ngau shagu nan, kamsham ai ni hkum ngau shagu nan, Karai Kasang a myit mada ai, Karai Kasang a yaw shada ai hkrang hpe shadan shaleng ya na ni re ai majaw, lu timung, sha timung, hpa mi galaw timung, arawn alai shagu gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe tam nga mu, Kawa a myi man hpe tau let asak hkrung nga mu, ngu hpe tsun mayu rai nga ai. Mahte laika daw kaba 5 daw kaji 16 gaw, nanhte a mai kaja ai magam bungli hpe yu nna, sumsing lamu e nga ai Wa a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu mu ga, nanhte a nhtoi hpe shanhte a man hta htoi tu shangun da mu law, ngu nna tsun ai gaw, anhte gaw shi a magam bungli re majaw re, kamsham ai ni a magam bungli gaw, Karai Kasang a matu asak hkrung na matu, Karai Kasang a myi man hpe tau let, Karai Kasang a hpung shingkang a matu asak hkrung na matu re ai, ngu hpe tsun mayu ai. Dai mai kaja magam bungli galaw let, dai Karai Kasang hpung shingkang matu tam let asak hkrung ai ngu gaw, Karai Kasang kasha tai wa lu na matu n rai, Karai Kasang a kasha re ai majaw, Karai Kasang a kasha hte ging dan ai arawn alai, Karai Kasang a kasha hte bung pre ai asak hkrung lam, Karai Kasang a kasha a magam bungli gaw hpa baw rai ngu yang, Karai Kasang a myit ram hpe shadik shatup ya na matu, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng yu na matu, Karai Kasang a myi man hpe tau let asak hkrung na matu gaw, kamsham ai ni a magam bungli re, ngu ai hpe sakse hkam mayu ai, mungga hpe madat hkam la sai ni yawng mung, Karai Kasang anhte langai hkrai ntsa hta myit mada ai, Karai Kasang anhte langai hkrai ntsa hta yaw shada ai lam, Karai Kasang a myit shingran hpe jahpring shatup ya let, mungkan ga nga let, anhte hpe yu let, masha ni nhtoi lu let, Hkristu hpe hkam la lu ai Hkristan hpung masha ni tai wa u ga, ngu nna asak hkrung ai mungga kadun mi hte sakse hkam mayu nngai law. Madat hkam la sai ni yawng hkra hpe chyoi pra ai wenyi grau nna jahtoi ya u ga law. Ngai gaw Madu a shingran, ngai gaw Madu a yup man, Madu myit dik myit pyaw na mung ngai hta sha. Madu myit mada ai lam, ngai hta tatup hkrang pru hkra, Madu a lata hte ngai hpe sama la re, hau Madu Yesu e. Madu a lata hte ngai hpe sama la re.